Na ni, da i wedi cychwyn, gwych. Felly diolch i pawb sy'n gwylio ar Lysh. Tro dwytha mi o'n i'n trafod am hanes Cymru, a heddiw da ni'n mynd i fod yn trafod Pleidlais o bobl ifanc, eleni, efo Etholiadau'r Senedd wsos nesa. Dwi yma efo Brengain, Glain a Bronwen, a mae'n bleser mawr cael y dair arnoch chi efo fi. Dwi am gychwyn drwy ddweud bod y pedair yna ni yn pleidleisio am y tro cyntaf eleni. A na i ofyn yn sydyn i bawb, sut deimlad ydi o bod ni'n cael pleidleisio a na i gychwyn efo Brengain? Sut ti'n teimlo bod chdi'n cael pleidleisio? Dwi wrth y modd bod fi'n cael pleidleisio. Dwi'n teimlo bod fi wedi bod yn disgwyl ers blynyddoedd i gael gwneud. Dwi'n cofio pan o'n i'n fach, o'n i wastad yn licio mynd, wel, ag yn ddiweddar yn dweud, o'n i'n licio mynd lawr i'r orsaf pleidleisio yn Felin i gael gweld, jyst gael gweld be o be, cael busnesu, dwi wrth y modd, dwi beth i ddisgwyl. Ac ia, jyst rhyddhad, edrych ymlaen, ac ia, dyna fo. Dwi'n cofio, dwi'n siŵr eisiau fel nain unwaith o nain i fyd. Sut ar y ffordd i ysgol neu bynnag gawn ni'r orsaf pleidleisio, gysio mynd efo. Ni reit ifanc, lle meddwl, beth i hyn, a llythyr yn ôl cyroes mewn bocs, ac yn meddwl, sdim mor hawdd o hynny, dwi'n dechrau meddwl, dwi'n gallu mynd i allu neud hynny. Dwi'n amdana chdi, Glain, sut ti'n teimlo? Dwi'n really excited. Mae'n rhywbeth, fel chi, dwi'n meddwl rhywbeth fi really di edrych mlaen i wneud, a mae fel rhyw fath o buzz amdano fe, fi'n meddwl, so pam dath y newyddion, a wedyn bod oedran ni yn cael pleidleisio, a wedyn oedd y cyfle i gyfrestru, nes i wneud e'n syth, achos o'n i mor gyffroes i wneud e. Chdi dda, Bronwen, yr fath? Dwi'n really cyffroes. I fel gallu wneud newid yn ein ardal ni a lleisio barn. A hefyd dwi'n credu mae'n fraint i fod yn un o'r bobl gyntaf oedran ni sy'n gallu wneud e yn y byd, really. Be sy'n biti, dwi'n meddwl, mor wych ydy bod ni'n cael pleidleisio wan, un o'r pethau sy'n biti amdano ydy bod wedi cymryd ddod o Brengain gymaint o amser. Oedd yr Alban wedi dweud bod, bod pobl ifanc 11, 12 yn cael pleidleisio 7 mlynedd yn ôl erbyn hyn. Ddim yn teimlo mor bell yn ôl a hynny, 2014, ond 7 mlynedd yn ôl. Fi falch bod wedi digwydd, ond pam bod wedi cymryd gymaint amser ydy'r cwestiwn, a dwi'n meddwl bod o'n gwestiwn da ni'n mynd i gael atab iddo fo'n hawdd iawn. Felly, yn fras ac yn sydyn, ni'n cymryd gormod amser ar y cwestiwn yma, ond tasa chi'n gallu disgrifio gwleidyddiaeth Cymru y Deyrnas Unedig mewn un gair sydd sa chi'n i ddisgrifio fo, a na i gychwyn efo Glain tro yma. Cymleth. Cytuno. Ystafell pam? Mae lot o bethau'n digwydd, rhai yn cael ei weld falle fel peth da, rhai a lot yn cael ei gweld fel peth drwg, a mae'n anodd gwybod lle i sefyll weithiau. Be amdana chdi, Bronwen? Ystadleuaeth, dwi'n credu. Mae'n teimlo fel pawb yn brwydro yn erbyn ei gilydd, a does dim lot o gefnogaeth am pobl eraill yn gwleidyddiaeth, dwi'n teimlo. Chdi, cytuno. Wel, Brengain fel aelod o'r Senedd Ieuenctid, oeddech chdi ymysg pobl oedran dy hun yn trafod gwleidyddiaeth, oedd na eiriaeth di ddod i fyny bryd hynny pam oeddech chdi meddwl am gwleidyddiaeth am i ddisgrifio gwleidyddiaeth? O'n i am ddeud cymlaeth hefyd, achos dwi'n meddwl bod gwleidyddiaeth bod yn bwnc mor eang, mae bob dim bron iawn, mae yna rhyw fath o wleidyddiaeth yn mynd i fewn ato fo. A dwi'n meddwl achos bod o'n newid drwy'r adag, munud ti'n meddwl bod chdi'n dallt un peth, fatha Brexit di dal. Oedden mae'n rhywbeth arall yn cael ei ychwanegu ato wedyn, a mae jyst mae rhaid i chdi fod yn sbio ar y newyddion drwy'r adag, neu sbio ar pethau drwy'r adag fel bod chdi'n dallt. Ond eto, dwi'n meddwl bod hynny'n broblem mewn ffordd, achos bod mae'n anodd eithaf, yna deg i ni sy'n ddisgyblio, mae'n anodd i gael yr amser yna i edrych ar newyddion bob nos ni, edrych ar lle bynnag bych chi'n cael y newyddion. Mae jyst yn gymlath, mae'n cymryd amser i ddeall, ond eto, chybod, mae yna le felly i gael mwy o
adnoddau yna i bobl ifanc sy'n yn pleidleisio am y tro gyntaf. Felly, cymlaeth yn anffodus, ond dwi'n meddwl bod yna ffyrdd i beidio wneud o mor gyflaeth. A dwi'n meddwl problem tu ôl i'r cymhlethdod na hefyd, ar ben y ffaith fel ti dweud, mae polisia neu systema newid yn reit gyson. Mae yna yn benodol oherwydd sy'n mae'r rhai gwleidyddion yn gweithio, ac hefyd y cyfryngau cymdeithasol, mae yna gymaint o wybodaeth anghywir allan hefyd yn does. Pan da ni'n meddwl, mae rai fi ddallt sy'n mae Brexit allan mynd i effeithio ar ffermwyr, neu pan oedd yr etholiad o gwmpas oedd pa bynnag blaid yn dweud, mae hyn yn mynd i fod yn wych i ffermwyr enghraifft mae yna gymaint llawer mwy o bethau o fewn Brexit wrth gwrs, a wedyn da ni'n clywed dwi'n bod rhai ffermwyr yn dweud, dwi'n dyfaru pleidleisio am Brexit achos be maen nhw wedi dweud yn wir. Da ni wedi gweld yr Alban efo diwydiant pysgod enghraifft. Dyna di un o'r pethau mwyaf dinistriol dwi'n meddwl am wleidyddiaeth pan mae'n dod at ei gymhlethdod o. Oherwydd y diffyg anwybodaeth na, a fel ddudis di Brengain, does na'm adnodda i ni bobl ifanc na phobl hŷn chwaith. A dwi'n meddwl, a dyma sy'n arwain at yn nrydydd cwestiwn ni, o ran pam i fod yn bwysig yn bod ni'n pleidleisio, un o'r pethau i fi ydy yn bod ni'n chwalu stigma sydd tu ôl i bobl ifanc yn pleidleisio. Maen nhw wastad yn dweud, dydy pobl ifanc ddim yn dallt, maen nhw'n rhy ifanc i ddallt, ac ar ben hynny dydyn nhw'n digon cyfrifol, neu dydyn nhw'n mynd i ddallt, maen nhw'n rhy ifanc i ddallt, a fi cofio nôl yn 2017 y geiriau Saesneg a ddefnyddio Theresa May pan oedd hi'n brifweinidog ar y pryd oedd bod y syniad yn unconvincing and deeply patronising. Geiriau cry iawn, swn i ddweud, ond o ystyried sydd ath pethau efo Theresa May, dwi'n meddwl bod ganddi fawr ar hawl i ddweud ffasiwn bethau. Ond o ran pam i fod o mor bwysig fel bod gennym ni lais, fel bod ni'n gallu mewnbynnu ein barn ni'n credoa ni, a hefyd brofi yn bod ni yn dall. Dwi'n meddwl dyna di'r byd, swn i'n meddwl, eich Brengain sa'ch chi'n cytuno, oedd cael ffurfio'r Senedd ieuenctid, bod ni'n profi, mae gennym ni farn, mae gennym ni bethau da ni eisiau sortio, ac yn y blaen, a dwi yn siarad gormod ar hynny, felly na i ofyn Brengain, gan bod fi newydd sôn amdana chdi fo'r Senedd ieuenctid, pam bod chdi'n meddwl bod o mor bwysig yn bod ni yn pleidleisio? Wel, mae'n gymaint o benderfynadau sy'n cael ei wneud heddiw yn mynd i effeithio arno ni yn y dyfodol. Felly pam na ddylen ni gael deud yn y mater. A dwi'n meddwl bod Senedd ieuenctid yn bendant wedi helpu ddangos bod pobl ifanc yn gallu gwneud gwahaniaeth yn y Senedd ieuenctid ag y tu allan. Achos dwi'n cofio hefo, dwi'n siŵr os ti'n cofio yn defo'r blerwch canlyniadau lefel A, felly bod chdi'n rhan yn efo, dwi'n gwybod yn defo'r pobl yn cael canlyniadau oedden nhw'n heiddi gwell i be bynnag. A dwi'n meddwl bod Senedd ieuenctid a phobl ifanc yn bendant a draws Cymru gyd ar flaen y gad efo hwnna yn sicr wedi helpu i gael y newid na ag i gael y canlyniadau teg. Ond chi'n bod, dylsio heb ddigwydd yn y lle cyntaf, ond dyna ni. Ond mae o mor bwysig bod ni yn gallu, fel ydy Steve, chwalu'r stigma na bod pobl ifanc methu neu ddim byd, a fatha methu, ni ddim yn dallt, dyna sy'n cael ei, come on, da ni'n gallu edrych ar y newyddion, ni'n mynd ar y cyfryng cymdeithasol a darllen y pethau yma, da ni'n dallt, da ni'n bobl rhan fwyaf, a ni'n wybodus, ond chi'n bod, mae oedolion yr un peth, ydy pobl yn dweud bod bob un oedolyn allan yna sy'n pleidleisio yn gwybod bob dim. Chi'n bod, mae'n rhoi pawb yn yr un, peintio pawb efo'r un brwsh, diolch yn deg, ac jyst mor bwysig bod ni yn cymryd y cyfle yma i ddangos bod ni yn dall a bod ni yn gallu gwneud rhywbeth. Ie, cytuno. A rhoi ni mewn bocs hefyd, sy'n yna bod pobl ifanc i gyd mewn un bocs, ac pobl ifanc ddim yn dall, dyna fo. Sam dadl arall ydi. Ond y gwirionedd ydy, mae pobl 19 oed dal yn ifanc dydy. Ond eto maen nhw wedi cael pleidleisio be di gwahaniaeth 1 neu 2 flynedd yn dweud i sut mae rhywun yn gallu dod i ddeall gwleidyddiaeth. Yn aml iawn,
fyswn ni'n clywed hynny gan bobl, a swn i'n meddwl, wel, ydych chi yn dallt. Ac yn aml iawn oedolion, weithiau oeddwn ni, dwi'm yn gwybod, dwi'm eisiau rhoi demograffig i hynny hefyd, ond fyswn ni'n gofyn ydych chi'n dallt sut mae hyn yn gweithio, wedyn fysa nhw'n gallu atab, os nhw'n meddwl, ydych chi'n gallu ynghyddo i neu pobl noethran ni o beidio dallt, os ydych chi'n dallt pethau hynna fel ddudis di Brengain, mae eisiau peintio pawb efo'r un brwsh, does? Yn y syniad, mae pawb yn gallu deall gwleidyddiaeth, mae o fyny i'r unigolion ac i ella i addysg neu i'r cyfryngau neu i bob math o fudiadau gwneud camau i helpu bobl ddeall. Dwi'n meddwl na dyna di'r bwlch sydd wedi cael ei gamddehongli gan wleidyddion sydd ddim o blaid ni'n cael y Pleidlais. Glain, pan bod o mor bwysig bod ni'n pleidleisio, ti'n meddwl? Dwi'n meddwl os dyn ni'n edrych ar, yn enwedig beth sydd wedi bod yn digwydd fel yn wleidyddol ar draws y byd, really, yn y flwyddyn diwetha, mae jyst gweld pobl ifanc oedd yn arwen y holl thing, a gan defnyddio pethau fel cyfryngau cymdeithasol i ledaenu neges, a ti'n edrych ar rhywbeth fel yna, a fi'n meddwl bod e jyst yn prawf bod pobl ifanc yn gallu deall gwleidyddiaeth, a bod mae fe nuts i fi bod pobl fel ddim yn gallu gweld hynna. A so dwi yn meddwl bod e'n rili bwysig bod pobl ifanc yn cael y cyfle i bleidleisio. Ie, ffigurau, neu ddweud, os ti'n mynd i Bronwen cyn i fi ofyn yr un cwestiwn i chdi. Efo'r referendwm ar Alban, wrth gwrs y referendwm am annibyniaeth oedd hynny, oedd na 109,593 o bobl ifanc 11 i 25 wedi cyfrestru bleidleisio, a mi nath y Comisiwn Etholiadol gysylltu efo rhyw ganran o'r bobl yna, o'r 109,000 yna, a mi ddudodd 97% ohonyn nhw y byddan nhw'n pleidleisio eto. Felly mae gennym ni farn, da ni'n barod i ddeutu, a dwi yn gobeithio na'r math yna o ystadegau gawn ni o'r etholiad yma, gobeithio bod ni gyd yn mynd allan ac yn meddwl, dwi wedi rhoi ymhleidlais, dwi'n teimlo fel i fod o'n cyfris, swn i'n neud o eto. Bronwen, be amdana chdi, pam bod o mor bwysig i bleidleisio yn ifanc? Wel, dwi'n credu mae gwleidyddiaeth yn effectio pawb, ond yn enwedig i ni, ni'n dechrau ymgeisio i prifysgol, dechrau dysgu i gyrru, ni'n gallu dechrau teulu at oedran hon. So dwi'n credu, pan ddylwn ni ddim gallu pleidleisio. A fel roedd ti'n dweud Brengain, mae'n dyfodol ni, a gall penderfyniadau pobl hŷn dirywio dyfodol ni os dyn ni ddim yn cael llais. A hefyd yn hanesyddol, fel gyda'r suffragettes, dwi'n credu, fel fenywod dylwn ni fedru pleidleisio, yn enwedig fel fenywod ifanc. Mae'n dyfodol ni. Dwi'n cytuno efo chdi, oeddech chi'n tynnu at y suffragettes, os da ni'n ystyried ba mor hir oedden nhw wedi gofod brwydro i allu cael pleidlais yn y lle cyntaf, 1918, a dim ond merched dros 30 oedd wedi prodi oedd yn cael wedyn, ac oedd nhw wedi gofod brwydro hyd yn hirach wedyn, fel bod merched dros 21, a dyna wrth gwrs oedd y oedran pleidleisio cyffredinol erbyn hynny. Dwi'n yn cofio pa flwyddyn yn union oedd o'n, dwi'n siŵr oedd hi'n yn y 20au, dwi'n siŵr, oedd nhw wedi ymestyn y rheolan hynny. Ac fel wyt ti, fel mae'r dair yn chi wedi dweud, yn dyfodol ni ydio, ac oeddech chdi'n cyfeirio at y hw-ha efo'r lefel ha Brengain, oedd o'n wythnos o gymhlethdod diangen, ac oedd o'n, oedd pobl ifanc tu allan i'r Senedd yn protestio yn dweud, wel, oedd na wleidyddiaeth tu ôl i hynny efo'r, wrth gwrs, cod post. A dwi'n meddwl mae gwleidyddiaeth yn dod mewn i gymaint mwy na materion gwladol a gwleidyddol. Mae gwleidyddiaeth yn chwarae'r rhan yn yn addysg ni ac yn yn... Doedd ddim yn gwneud synnwyr bod ni'n wedi cael pleidleisio cyn wan. A fel ddudis di Bronwen hefyd yn yr oedran o 16, 15 a 15 bod ni'n gallu cychwyn teulu, bod ni'n gallu
cychwyn gyrru, bod ni'n mynd i brifysgol, a bod o'n cweit yn gwneud synnwyr bod ni'n mynd i cael pleidleisio tan ŵan, pam fyswn ni'n gallu cychwyn teulu, a hefyd gallu priodi yn 15, cymryd cam mor fawr a hynny, a ddim yn gallu rhoi croes mewn bocs ar darn o bapur mewn neuadd. Diolch cweit yn gwneud synnwyr, a dwi'n meddwl, os ydym ni'n gallu gwneud pethau fel, achos mae priodi, cael plant, gyrru car, yn gyfrifoldebau mawr. Maen nhw'n gallu bod yn gyfrifoldebau sy'n gallu bod yn faich, felly pam fysa rhoi croes mewn bocs ddim? Neu, sa rhywun yn gallu dadla bod o'n gymaint o gyfrifoldeb a gwneud hynny i gyd. Ac fel da ni wedi crybwyll, mae pleidleisio'r oedran yma'n bwysig achos yn dyfodol ni ydi o. Yn aml iawn, da ni eisiau chwalu stigma fel da ni wedi dweud, ac mae o'n gwneud synnwyr yn bennaf oll, a hefyd i brofi fod gennym ni yn barn yn hunan. Achos dwi wastad i gweld sut mae pobl yn edrych arno ni fel pobl ifanc, ac yn benodol achos y mod i'n ferch hefyd, dwi'n meddwl, ydy bod os ydym ni'n cyfleu barn yn aml iawn, maen nhw'n dweud na hormonal da ni, ond maen nhw dal yn ifanc hormonal dyn nhw. Ag bocs arall, rheswm arall pam fysa ni ddim, pam ydym ni'n delio fel cyfrifoldebau mawr, da ni'n mynd trwy'n tygau yn lefel A, mynd i brifysgol. Da ni'n cymryd yr awennau i reoli sut mae'n bywydau ni'n mynd yn ymlaenau, fel bod ni'n gallu cael dyfodol disglair, neu bod ni'n lleoliad trio cychwyn dyfodol disglair, a mae hynny'n cynnwys pleidlais, dydy. Felly, o'n i'n mynd i ofyn, a da ni wedi mynd dros hyn chydig bach, dwi'n meddwl, na i dal ofyn ydych chi'n meddwl eich bod chi'n gwybod digon am wleidyddiaeth? A wedyn da ni wedi mynd dros y ffaith bod o'n gymlath achos bod o'n newid yn gyson, ond sut ydych chi'n teimlo bod chi'n gwybod digon? Be am i chdi gychwyn tro, Bronwen, please? Na, dwi ddim yn credu fod fi'n gwybod digon. Sa'n credu bod na digon o esboniadau syml ar gael. Ond dwi'n credu, gan fy mod i'n gallu pleidleisio nawr, dwi wedi eisiau dysgu mwy a gwybod mwy am pleidleisio yn bwrpasol. So dwi'n credu mae hynna'n peth positif iawn. Dwi'n credu fel gyda fy ffrindiau sa'i fel arfer yn trafod gwleidyddiaeth, ond gan fod etholiadau yn dod i fyny, ni gyd wedi bod yn trafod hi a dysgu mwy amdano hi. Felly, na, ni ddim yn gwybod digon, ond dwi'n credu mae hynny'n step yn y ffordd gywir mwyn i ni dysgu mwy. So ni'n dweud mod i yn yr un math o gwch. Dwi'n dall faint dwi'n gallu ar hyn o bryd, dwi'n meddwl, neu dwi o leia'n trio dall beth sy'n dod i fyny. Yn aml iawn, dwi'n teimlo y rheswm tu ôl pam dwi'n gwybod rhai pethau ydy, nid yn unig diffyg addysg mewn addysg, ond bod yn aml iawn bod gwleidyddion ddim yn gallu rhoi atab syml. Rheswm arall pam bod gwleidyddiaeth mor gymlath ydy, da ni'n gofyn cwestiynau yn aml iawn i wleidyddion, a da ni'n gallu cael atab syml, neu maen nhw'n atab cwestiwn da ni'n di ofyn yn aml iawn, da ni'n gweld dim bod fi isio ei enwi, ond da ni'n gweld hynny efo Boris Johnson yn aml iawn, a mi Wilson i hynny digonedd o weithio efo Theresa May, a da ni'n ei weld o'n aml iawn. A'n aml iawn, da ni'n gweld gwleidydd sy'n gallu atab cwestiwn yn gadarn, yn syml, ac hefyd sy'n gallu symleiddio pethau ella fysa ni gyd ddim yn ddallt, ella dwi'n teimlo. Be amdano chdi, Glain? Dwi'n meddwl bod y diffyg addysg gwleidyddol mewn ysgolion yn ffactor mawr i bam dwi a bobl eraill, ifanc eraill, ddim yn deall gwleidyddiaeth fel pwnc ar cyfan. A dwi'n meddwl bod hi mor bwysig bod yn dod mewn i'r system addysg, falle bod hwnna trwy gwersi ABEch, neu rhywbeth mor syml â hynna. A dwi'n rili gobeithio bod achos bod y system, bod ni nawr, bod yr oed pleidleisio wedi gostwng nawr yng Nghymru, bod hwnna yn mynd i ddigwydd mwy. Be amdano chdi, Brengain? Mae'n siŵr efo chdi yn fod yn y
Senedd ieuenctid, ella bod chdi wedi llwyddo i ddysgu chydig bach mwy ella am wleidyddiaeth? Do, dwi'n sicr wedi dysgu mwy, ond o'n i'n gwybod, ch'bod, y basics fel petai cynt, ond dwi dal ddim yn meddwl bod fi'n gwybod digon, ch'bod, swn i byth yn gallu sefyll fyny a gadael i rywun ofyn unrhyw gwestiwn i fi am rhywbeth i wneud efo gwleidyddiaeth, a swn i'n licio gallu neud hynna rywbryd yn dyfodol, ond dwi'm yn meddwl, ch'bod, ma'n bwnc mor eang eto a cymhleth, dwi'm yn meddwl bod hi'n bosib i neb allu, wel, dim i neb, ond i bobl allu wneud hynny'n realistig, achos fel i dysgu mae'r gwleidyddion, ti'n gofyn cwestiwn yn nhw, a wedyn ddim yn aml ti'n cael y cwestiwn neu'r ateb wyt ti i'r cwestiwn nes di ofyn. Ond ia, dwi'n meddwl bod yna bendant angen mwy o addysg yn y cwricwlwm, ac addysg syml hefyd. Mae yna gymaint o bobl dwi'n nabod sydd ddim yn gwybod am be mae'r Senedd yn wneud a be di'r system wleidyddol yma yng Nghymru. A dwi'n meddwl bod hynny, ch'bod, dylsio pawb yng Nghymru wybod hynny, diom yn rhywbeth sy'n cymryd oriau i ddysgu, jyst bod yr adnoddau ddim yna. Neu, mae yna rei, mae'r urdd di fod yn wneud lot, dwi'n sylwi. Mae nhw wedi bod yn dda iawn efo Pleidlais 16 a egluro pethau'n reit syml. Dwi'n meddwl bod hynny'n ofnadwy o dda, bod angen hyrwyddo mwy o bethau fel yna i bobl ifanc yn yr ysgolion. Ac ia, allan neud o'n orfodol, jyst cyflwyno, ch'bod, sgym rhaid iddo fo fod yn oriau'r waith i ddisgyblion, achos da ni gyd yn brysur. Ond jyst bod yna ryw wybodaeth yna ganddyn nhw i allu wedyn mynd ymlaen i bleidleisio a sa hynny wedyn yn enyn hyder, dwi'n meddwl, i gael mwy o bobl i gofrestru ac i bleidleisio, achos yn aml, dwi wedi clywed pobl yn oed yn dweud bod nhw ddim yn mynd i gofrestru bleidleisio, achos bod nhw'n gwybod digon, neu bod nhw teimlo fatha bod nhw ddim yn gwybod digon. Dwi'n deitha nhw fatha, wel, cer ar yr urdd, neu mae fotio yn fori, mae golwg yn neud lot hefyd, a just cymdip ar y proffil sydd yna, a fydda edrych ar be mae'r pleidia, yr gwleidyddion yn sefyll dros nhw, a just sbio ar beth ti'n feddwl, a beth ti'n gytuno efo, a pleidleisio. Dim angen iddo fo fod yn broses ofnadwy o gymhleth, ond dyna'n aml sy'n digwydd os o ddim yr adnoddau syml yna allan yna. Felly, Chdi, da ni gyd sydd da ni'n mynd teimlo bod ni'n deall digon, ond y gwirionedd ydy, mae'n debygol bod hyn yr un fath efo oedolion hefyd, yn dydi? Os da ni'n gwylio sy'n mae pobl di ymatab i bolysia neu dewisiadau, bod nhw'n dweud, dwi'n dallt sy'n mae hynny'n gweithio, neu dwi'n dallt y rhan yma o y penderfyniad yma ac yn y blaen. Di'r ffaith bod ni ddim yn gwybod ddim yn golygu bod hynny yn bod ni ddim, fod y gallu ddim gyda ni i ddeall neu i bleidleisio. A dwi'n meddwl, y rheswm arall pan bod nhw'n bwysig bod ni yn bleidleisio, bod ni'n danos, bod ni'n gallu mynd ar, o'n i'n mynd i sôn amdano, ti wedi gwneud drosto fi, diolch Brengain, yr urdd a golwg, bod yr adnoddau yna allan wwan bod pobl yn gwybod bod ni'n gallu pleidleisio. A dwi'n meddwl, yn aml iawn, illa fysa'r adnoddau yna ddim hyd yn oed allan ar gyfer oedolion yn aml iawn, fysa oedolion yn, illa fysa nhw, dwi'n meddwl beth sydd wedi cael ei wneud yn hawdd iawn i ni ydy bod yr urdd mor gyhoeddus a golwg mor gyhoeddus bod nhw wedi gallu mynd dyma y manifestos, neu dyma be mae y pleidia yn gredu ynddo fo, a dyma pwy sy'n mynd i fod yn dardal di, pwy sy'n chdi gallu pleidleisio amdanyn nhw, a hyn llall arall, a bod hynny allan ar gael i ni yn hytrach na bod ni'n gofod mynd yn ddwfn iawn i dudalena y llywodraeth a gweld sy'n ma pethau'n gweithio felly neu ar wefannau y pleidlia. Ac o'n i'n, efo beddidus di Brengain, efo pobl ddim yn gwybod sy'n mae'r Senedd yn gweithio, wel mae hwnna'n ffactor reit hanfodol ar sydd i bleidleisio gyfer etholiadau y Senedd, dydy. Felly, sa'n plethu hynny fewn i addysg, fel i di Glain, abach, yr un mor hawdd, yn aml iawn, o'm mhrofiad i yn yr abach, do'n i'n teimlo bod fi'n dysgu fawr ni'n byd yn y gwersi na, felly fysa cael rhyw 3-4 os nad chydig mwy o sesiynau am wleidyddiaeth a sy'n ma'n gwleidyddiaeth ni, a wedyn sy'n ma'n plethu gwleidyddiaeth San Steffan, wedi bod o fydd i ni. A dwi'n meddwl, y rheswm hefyd am y stigma ydy munud mae pobl yn troi'n ddeunaw ac yn gwybod bod nhw'n gallu pleidleisio, maen nhw'n mynd i chwilio am y wybodaeth eu hunan, dydy. Ond gan i bod nhw o dan
y statws oedolyn, mae o fatha bod rhyw fath o aeddfedrwydd mwy iddyn nhw, a oherwydd bod nhw'n oedolyn, maen nhw yn mynd i chwilio, ond achos bod y term ifanc gyda ni, mae pobl yn tueddu i feddwl, wel, maen nhw'n ifanc, maen nhw eisiau bod yn cymdeithasu, a maen nhw eisiau gwneud pethau pwysig, ac dydyn nhw'n mynd i fod yn chwilio am adnoddau. Ond y gwirionedd ydy, a beth sy'n ddiolchgar iawn am ryrdd a golwg ydy bod yr adnoddau yna, a bod wedi cael ei wneud yn haws i bawb yn y pen draw i allu dod o hyd iddyn nhw. A dwi'n cofio yr etholiad gyffredinol nôl yn Tachwedd Rhagfyr 2019, mi o'n i yn y flwyddyn academaidd lle oedd rhai yna ni'n cael pleidleisio, a mi ges i ambell un oedd ddim yn gwybod sut oedd pleidleisio am aelodau San Steffan yn gweithio, a ddim yn siŵr sut oedd pleidleisio gyfer rhywbeth oedd yn mynd i ddigwydd yn San Steffan yn mynd i effeithio ar Gymru, hyn lle arall. Felly mae yna ddysgu i wneud, ond dwi'n meddwl bod o yn wir am yr oedrannau i gyd, a nid yn unig am bobl ifanc, yn sicr. A ti'n gwybod, Brengain, ti wedi dweud hyn dyfod i'n siarad efo dy ffrindiau di am gwleidyddiaeth neu'n trafod o. Efo pwy ti'n tueddu drafod materion gwleidyddol yn amal iawn? Wyt ti dim ond efo dy ffrindiau, wyt ti efo dy deulu, ydy o'n chdig o gymysgedd? Swn i'n deud, swn i'n neud bod fi'n neud mwy efo'n heili fi na swn i'n efo'n ffrindiau fi, just achos da ni'n deulu sy'n licio sydd efo diddordeb am hanes Cymru ac yr iaith Gymraeg, a bod ni'n ofnadwy angerddol. A wedyn, enwedig efo materion i wneud efo'r Cymreigdod a diwylliant o falle, swn i'n siarad lot efo nhw. Ond, ia, swn i'n licio gallu siarad mwy efo'n ffrindiau fi. Dwi'n yn gwybod, dwi jyst ddim yn dod i fyny. Adag yr etholiad yndi, mae di bendant di ddod i fyny fwy yn yr wythnosau dwytha. Jyst yn trio atgoffa pawb i gyfrestru a falle. Ond ia, swn i'n deud efo'n heili fi'n fwy. Mae'n mrawd i'n astudio gwleidyddiaeth ni nath o yn y brifysgol, lle dwi'n siarad dipyn efo fo. Ond ia, efo'n heili swn i'n deud fwy. Ond swn i'n licio neud mwy efo'n ffrindiau. Oed ti'n gofyn fi? Ie, please, Brennan. Sorry, rwyt ti'n really dawel wedyn. Oh, sorry, ie. Rieni, 100%. Fel wrth i'r pamffledi dod i mewn trwy'r post, ni wedi bod yn casglu nhw a trafod nhw fel teulu. A hoffwn ni trafod mwy gyda fy ffrindiau, ond eto, fel cyn adnodd ar urdd, doedd na ddim lot o gwybodaeth oedd yn hawdd i ffeindio, felly roedd yn lot anoddach trafod fe, heb wneud lot mawr o ymchwil, fel yn ystod amser cinio neu beth bynnag. Ie. Chdi, Glain, yr un fath? Ie, yn sicr fi'n trafod yn mwy gyda fy nheulu na ffrindiau, ond fel wedodd Brengain yn yr wythnosau diwetha, dwi wedi gweld ni'n trafod fel grŵp o ffrindiau mwy, dwi'n meddwl, achos yr etholiad sy'n dod. Swn i'n dweud mam yn sicr trafod llawer fawr iawn efo mam. Os dwi'n gweld, dwi'n cofio yn dilyn dim protestiadau, ond Yes Cymru, efo pethau sy'n dod i fyny ar y cyfryngau, fysa ffrind neu fysa rhywun yn yr ardal sy'n dilyn yr un credoa fi, fysa nhw'n gallu pigo sgwrs i fyny a dweud, wel, welis di hyn am Yes Cymru, a sa'n ni'n mynd i drafod am sefyllfa economaidd am fod yn annibynnol neu gwleidyddol a hyn lle arall. Yn y brifysgol, dwi wedi gweld bod na dipyn o siarad gwleidyddol ymysg llawer ohono ni. Ac swn i'n dweud ella yn yr wythnosau dwytha fel pawb arall mae o wedi cryfhau a chryfhau. Mae bod yn ffrindiau efo myfyrwyr gwleidyddiaeth fel Brengain chdi efo dy frawd. Mae di profi fod yn sgwrs ella reit cyson, neu fyswn ni allan gallu dysgu mwy am wleidyddiaeth pellach na Chymru. Mod i'n dysgu mwy am math arall o wleidyddiaeth. A fysa fo'n fydd i fi ddod i ddysgu mwy ag
fel ddudodd fel edis di Brengain i enni hyder ac i hybu ymwybyddiaeth ac i godi hyder a hefyd i godi i gael pobl i fod yn awyddus i siarad am wleidyddiaeth hefyd. Mwyaf da ni'n clywed amdano fo gan bobl eraill neu'n gweld tweets ar Twitter neu gweld postiau Yes Cymru ar Instagram. Mae pobl yn fwy parod i siarad os di pobl yn rhoi barn neu materion allan. Dwi am fynd i symud i siarad am be nath Hans hefyd, ond o'n i'n meddwl bod hwnna'n andros o ddefnyddiol. Etholiad 21 taswn i'n breuwynidog, a materion a gododd oedd anghydraddoldeb cymdeithasol, ac oedd hynny'n dod at merched a hiliaeth, a mae'n siŵr fysa materion crefyddol yn gallu codi fanna hefyd. Yr amgylchedd di codi yn aml iawn, a diolch yn rhywbeth da ni'n glywed yn aml iawn gan wleidyddion, dwi'n teimlo materion am yr amgylchedd, oedd amaethyddiaeth di codi, anabledda, iechyd meddwl, ac annibyniaeth di codi dipyn go lew. Dwi'n meddwl bod oedd hwnna'n ddisgwyliedig, dwi'n meddwl, o ystyried Plaid Cymru efo'i llwybr nhw ar sut maen nhw'n bwriadu mynd ymlaen os ydyn nhw yn os nhw fydd yn arwain y Senedd troma. Felly, oes na byncia fewn gwleidyddiaeth sy'n eich poeni chi, neu ydych chi'n meddwl sydd yn cael ei drafod digon gan wleidyddion, neu bod na un plaid eich wedi codi mater, a bod chi'n meddwl, halleluia, mae y blaid yma wedi siarad am hyn fel rhan o'i manifesto nhw. Sgan rywun atab o gwbl? Dyna chdi, Brengain. Sawba sy'n mater, sy'n boeni di allan am wleidyddiaeth? Dwi'n gwybod bod na sgwrsio am hyn di bod, ond mwy o hanes Cymru yn y cwricwlwm sy'n licio weld. Dwi'n gwybod bod Sian Gwen Llian di bod yn dda iawn, dwi'n gwybod amdani explain fel un dwi'n byw ac yn fel un mae hi byw. Dwi'n astudio hanes i lefel A, a dwi'n astudio Cymraeg hefyd. Ag nes i wneud hanes i tygau hefyd, a be nathon ni wneud oedd oes y Tuduriaid, oes Elizabeth, ag i gyd yn seiliedig ar Loegr, ag ella ar ddiwedd uned oedden ni'n cael wrth papur, ag ella ar ddiwedd uned sy'n ni'n cael rhyw baragraff o gyda llaw oedd hyn yn digwydd yng Nghymru ar yr un pryd, neu dylanwad be bynnag oedd yn digwydd yn Lloegr ar Gymru, a dyna byth uned oedd yn seiliedig ar Gymru'n unig. A dwi'n meddwl mae gymaint o hanes yma yng Nghymru, a mae gennym ni gymaint o bethau diddorol iawn di digwydd yn y wlad. A dwi'n meddwl bod hi'n bechod bod disgyblion Cymru jyst ddim yn cael gwybod amdano fo. Chybod efo'r coeddiad bod dysgu hanes Cymru ddim yn mynd i fod yn orfodol. Dwi'n meddwl bod hynny'n bechod iawn, achos mae gymaint o bethau, a da ni'n dysgu fwy am hanes gwledydd eraill na gyda ni am hanes yn gwlad i'n hunan. Dyna mi'n neud synwyr i mi, dwi'n gwybod amdano chi. Mae hanes Cymru'n etifeddiaeth ni, dydy. Ac eto, da ni'n dysgu am y pethau sy'n da ni'n etifeddu yn aml iawn. Y sgwrs tro dwytha, a beth gododd oedd fod gynnu ni bob hawl i ddysgu amdano fo, ond bod addysg ddim yn arwain ni yn y ffordd cywir. Mae yna ddigon o fylcha mewn addysg ar hyn o bryd, ella sa'ch chi'n cytuno bod hanes Cymru'n gallu ffitio fewn, a sa'n neis sysa Plaid Cymru yn arwain y Senedd bod rhywbeth yn cael ei wneud go handi am y peth, achos mae yna fater ella fysa'n codi mwy o falchder mewn pobl ifanc Cymru o fod yn Gymraeg, bod nhw'n dysgu mwy am Owain Glyndŵr neu Llywelyn Lliwolaf a protestiadau'r 70au am yr iaith. Cytuno yn gry iawn efo chdi Brengain yn fan'na. Be amdano chdi, Glain? Dwi'n cytuno hefo Brengain yn fawr am hynna. Dwi'n meddwl bod yn mor bwysig. Os dwi'n gofyn i un o fy ffrindiau, rhai ffrindiau dwi'n nabod am hanes Cymru, dwi'n meddwl sy'n lot nhw'n gallu ateb rhai cwestiynau sy'n rili ddiddorol i weld. O ran pwyntiau eraill, dwi'n meddwl yn sicr, dwi'n meddwl bod ni wedi cyffwrdd arno fe'n barod, ond o fewn fel gyda pobl ifanc yn enwedig, mae'r pwnc o annibyniaeth yn beth huge erbyn nawr, a dwi'n meddwl bod
yn bryd i ni ddechrau mwy o drafodaeth am y posibiliadau o hynna a be mae fe'n feddwl i Gymru os bydd hynna'n digwydd a sut bydd e'n digwydd. Dwi'n meddwl bod rhan sicr yn bwynt pwysig iawn. Chdi, dwi 'di gweld mae Plaid Cymru yn amlwg wedi danos y manteision o fod yn annibynnol. Ond hefyd dwi'n gweld bod fi 'di tueddu fynd tuag at Yes Cymru hefyd i chwilio am effeithiau yn aml iawn, a mae'n nation.cymru 'di wneud ambell adroddiad am y peth. Annibyniaeth, yr amgylchedd dod i drafod anghydraddoldeb cymdeithasol yn sicr yn bwynt i'w godi, a nes i anghofio sôn am hyn, ond hawliau pobl LHDT hefyd, hwnna 'di codi. Be amdano chdi, Bronwen, oedd 'na faterion eraill fysa chdi'n hoffi codi? Yr amgylchedd 100%. Fel pobl ifanc unwaith eto mae'n fel gwarchod y byd ar gyfer genedlaethau'r dyfodol a dyfodol ni. So dwi'n credu mae yr amgylchedd yn peth really, really pwysig, ond hefyd fel roedd chi'n dweud hawliau cyfartal ar gyfer pawb a fwy o wybodaeth yn yr ysgol am hawliau cyfartal, ond hefyd am hanes Cymru a o le ni 'di dod. Chdi, ac nes i feddwl wan o ran dysgu hyn i gyd, ac yn enwedig pan mae'n dod i'r amgylchedd, mae'r pethau mae'n gallu cymryd amser, ond mae amser yn rhedeg yn brin, a diolch yn fater sydd allan codi yn ddigon aml. Da ni wedi gweld y posteri gyd mewn protestiadau, un planed sgynna ni ag ar y funud da ni'n ddinistrio fo. Ac un peth a gododd yn rhaglen Hans oedd yn syniad da oedd trethu cynnyrch sydd ddim yn ailgylchadwy, ac yn bod ni'n cymryd camau fel a bod, dwi wedi gweld yn aml iawn ar bacedi bod na arwydd ailgylchu, a dy bod na gynnych arall sydd allan defnyddio'r un math o bethau. Dwi wedi gweld ar bethau fatha bwyd neu ar gynnych dwi'n brynu, dio ddim wastad yn glir os ydy'n ailgylchadwy. A dwi byth yn gwybod ym mha un ydw i'n rhoi ailgylchadwy neu gwastraff cyffredinol lle. Ac os yda ni i bawb, achos mae yna'n gyfrifoldeb ar bawb i helpu'r amgylchedd, nid yn unig i drethu y cynnyrch nag i roi cyfyngiadau i gwmnïau mawr sy'n gwneud elw o ddefnyddio gymaint o blastig ac am bydru y blaned, ond bod ti'n haws i bobl wybod sydd i ailgylchu a sut nhw'n gallu gwneud i tai nhw yn fwy buddiol tuag at yr amgylchedd a hyn. Ar y math yna bethau, eto iechyd meddwl yn rhywbeth arall, mae'n rhywbeth sydd wedi codi yn aml iawn trwy bobl ifanc yn ddiweddar yn y blynyddoedd dwytha yma, bod bobl ifanc wedi camu ymlaen a dweud, wel, mae yna llawer fawr iawn ohono ni yn dioddau o iechyd meddwl, ac eto da ni'n cael y cymorth da ni angen yn aml iawn. Ac un peth a gododd o ddiddorol oedd y stigma tuag at bechgyn hefyd. Y syniad na o dylia bod bechgyn yn cael cymorth iechyd meddwl a bod nhw'n chwalu'r stigma o mae bechgyn wastad o ddynol, dyda ni ddim yn crio, dyda ni'n mynd danos emosiynau, a bysa cymorth gwleidyddol o'r Senedd yn gwneud budd mawr o ran creu eilla polisi ar gyfer ysgolion i ddweud mae'r rhaid i ni allu bod pob un aelod o'r dosbarth yma yn gweld cwnselydd eich am rhyw 5 munud, a bod y cwnselydd yn gallu mynd sawl beth ti eisiau godi, wyt ti'n teimlo'n isel oherwydd arholiadau, neu be bynnag arall sy'n gallu codi. Mae gan y Senedd gymaint mwy o bwera na beth da ni'n sylweddoli, dwi'n meddwl yn aml iawn. A mae gen nhw gymaint o bethau sy'n gallu gwneud yn aml iawn. A dwi'n meddwl bod cymaint o waith i wneud i'r Llywodraeth nesaf, pwy bynnag fydd yn ennill ar etholiad wsos nesaf, sy'n yn arwain ni mewn ffordd i'r cwestiwn nesaf o oes na wleidydd penodol sydd wedi creu argraff arnoch chi. O'ch chi wedi gweld y gwleidydd yma, meddwl mae'r gwleidydd yma'n siarad o dda, mae o'n glir, neu hi, mae o'n yn glir. Dwi'n gwybod yn union lle mae'r person yma'n sefyll,
ond os ydw i'n cytuno neu'n anghytuno, dwi'n gwybod yn sicr o'r ffordd maen nhw wedi ymateb i gwestiynau neu i polisia nhw neu math yna o beth. Oes na wleidydd penodol sydd wedi creu y math yna ar graff. Bronwen, ei gychwyn efo chdi Thomas ti'n meindio? Delyth Jewel o Plaid Cymru, gyda'r holl peth, gyda'r aroliadau blwyddyn diwethaf, roedd hi'n ateb e-bost fi yn bersonol ac yn gyflym, a wedyn roedd hi'n brwydro gan gwneud araith at y Senedd amdan o'r holl peth. A hefyd mae hi wedi bod yn gweithio am fwy o addysg Gymraeg ymlaen y Gwent, sy'n really pwysig oherwydd dwi byth yn cwrdd â unrhyw un sy'n gallu siarad Cymraeg dwi ddim yn nabod yn barod ymlaen y Gwent. A hefyd gyda trais yn erbyn menywod, hi wedi bod yn gweithio'n really brwdfrydig amdano hwnna, a dwi'n credu bod hwnna'n bwysig iawn. Mae rhaid fi gytuno efo chdi efo Delyth, dwi'n hoff iawn o Delyth Jewel. Mi oedd hi mewn sgwrs, a dwi'n teimlo'n ofnadwy am beidio gofio be oedd enw'r y sgwrs fan oedd na sgwrs ar ddiwrnod rhyngwladol y merched, oedd Delyth yn cynrychioli Cymru mewn ffordd yn benodol am merched mewn gwleidyddiaeth, ac oedden ni'n gweld merched ifanc o Sbaen, yr Almaen a Chymru. Felly oedd o'n bendigedig cael gweld Delyth yna, ac oedd hi'n cyfleu hyn yn gry iawn, a mae'n andros o glir, dwi'n teimlo Delyth o ran be mae'n ei gredu. Felly mae hynny'n, a ti wedi codi pwynt arall diddorol fan'na yn wbeth mae'r Senedd angen gweithio efo, di'r iaith Gymraeg ei hun, yn bod ni yn cyrraedd 2050 ac allan cael mwy na miliwn o siaradwyr sy'n fendigedig o ystyried yn poblogaeth ni. A dwi'n teimlo'n aml iawn bod ni'n yn cael gwybod yr ystadegau yn aml iawn. Maen nhw wedi dweud bod y targed yma, eto da ni'n cael unrhyw ddiweddariadau yn aml iawn am sut mae'r dasg yna mynd yn ei flaen. Felly mae'r iaith Gymraeg yn sicr yn rhywbeth arall sy'n angen canolbwyntio yno fo. Glain, sy'n wleidydd penodol sydd wedi cael argraff arna chdi, ti'n teimlo? Sori, oedd y ci yn mynd yn nuts. Dwi'n meddwl yn fy ardal leol Ceredigion, dwi wedi gweld Elin Jones, Plaid Cymru, yn sicr, a dwi'n meddwl bod y gwaith canfasio mae hi'n neud yn wych, a mae hi wedi cael argraff mawr arna i, credu. Gwych. A Brengain? Dwi'n meddwl bod yna sawl un, ond i mi mae Siangwen Llian di wneud yn dda iawn. Dwi'n byw yn Felin, mae hi'n byw yn Felin, felly dwi wedi nabod i ers o'n i'n ifanc, a do'n i'n dod yn dallt pan o'n i'n ifanc iawn, mae gwleidydd oedd hi. Ond mae wastad wedi bod yn reit amlwg yn y gymdeithas. Dwi'n cofio'n dod i ysgol Felin, a mae wedi siarad efo sgwtryfan fwy nag unwaith. Ac oedd hi'n gefnogol iawn efo ngwaith hi efo Senedd Ieuenctid. Dwi wedi cael siarad efo hi fwy nag unwaith ar baneli gwahanol. A jyst yn licio pa mor angerddol ydy hi yn efo'r iaith Gymraeg ac efo hanes Cymru, mae wedi bod yn flaengar iawn o'r materion yna felly. Ac ie, dwi wrth ymwneud efo hi. Sy'n fendigedig ydy bod ni wedi enwi gwleidyddion sy'n ferched. Dwi wedi gweld, da ni gyd wedi enwi Delyth ac Elin a Sian. A mae'n fendigedig bod ni wedi codi enwa nhw, achos yn aml iawn, da ni ond yn gweld y dynion yn y marn ni, da ni'n gweld merched yn aml iawn na. Dwi'n gwybod bod ni'n trafod am wleidyddiaeth Cymraeg, ond yn ystyr Nicholas Sturgeon, mae'r rhwystra sydd wedi dod o'i blaen hi a'r ymatebion tuag at ei gweithredoedd hi wedi bod yn llawer gwaith iddi na be fysa fo illa i ddyn yn aml iawn, dwi'n meddwl da ni wedi ffeindio. A mae'n braf gweld mwy o ferched yn trafod gwleidyddiaeth fel yda ni heddiw. Mae'n braf gweld merched ifanc yn ystyr ni a gweld merched hefyd. Da ni'n gweld Delyth ac Elin a Sian a mwy o ferched yn cymryd cam ymlaen a dweud, wel, dyma sy'n angen cael ei wneud. Ac eto chwili stigma eto, nid yn unig am bobl ifanc ddim yn dall gwleidyddiaeth, ond bod merched yn deall hefyd ac yn bod ni, da ni ddim yn hormonal, da ni yn angerddol. Dyna di'r term sy'n angen cael ei ddefnyddio, yn angerddol, yn gymaint ar dynion. Ac oedd Delyth yn y sgwrs yna efo'r merched eraill o'r Alban a Sbaen yn dweud ei bod i wedi gorfod delio efo rhyw iaith.
A dydy o'n iawn, da ni yn y ddegawd newydd yma, a mae pobl wastad yn dweud o'r 11 ganrif ar 20 di, da ni'n andros o fod yn ag eto mae gennym ni gymaint o gama i'w cymryd i bobl ifanc, i ferched, ac yn benodol yng Nghymru i'r iaith Gymraeg. Dwi'n meddwl dydy'r frwydr ddim drosodd i achub y iaith. Mae gennym ni cymaint mwy i wneud, a da ni'n isio bod gweithredoedd y gorffennol fel Saunders Lewis a Cymdeithas Iaith yn mynd i wastraff. Dwi'n meddwl sa ni gyd yn cytuno. Felly mae y pwyntiau gyd da ni wedi godi yn bwysig. Y cwestiwn ola sgen i ydy pa gama sy'n gan ni cymryd i ddysgu mwy am wleidyddiaeth. A da ni wedi cyffwrdd arno fo addysg yn benodol bod gennym ni fwy o adnodda. Oes gan rhywun unrhyw fath o syniad arall sy'n ni'n gallu gwella hyn? Da ni wedi cyffwrdd arno fo'n reit drylwyr trwy gydol y sgwrs. Dwi'n meddwl na addysg ag adnodda ydi o yn bennaf. Dwi'n meddwl sy'n ni gyd yn cytuno. Ac dwi am gloi achos mae amser yn prin yn byrhau gyda ni'n anffodus. A Nina wedi bod yn cael sgwrs mor ddifyr. Dwi yn meddwl, am adael chi ddeud hefyd, achos yma i ofyn cwestiynau chi ydw i ar ddiwedd y dydd. Dwi'n meddwl mae angen cael gwared o'r stigma yma tuag at bobl ifanc am bleidleisio, a dwi yn gobeithio bod y sgwrs yma, bod gwaith yr Urdd Golwg, Lloyd Warburton hefyd ar trydar os da chi wedi gweld ei waith o, bod cama y bobl yma, nid yn unig yn addysgu ni fel pobl ifanc, ond yn dysgu pobl hŷn hefyd, i bod nhw'n gallu gweld yr adnoddau sydd ar gael. Mae hefyd, Hans hefyd, am ddanos, mae gan bobl ifanc farn, a mi ydym ni'n gwybod yn sicr sut ydym ni'n teimlo, ac yn bod ni yn pleidleisio. Felly bawb sy'n gwylio, dwi'n gobeithio os da chi wedi cyfresu pleidleisio eich bod chi yn mynd ag yn pleidleisio, ystio trwy'r post, neu ag yn mynd i'r orsaf pleidleisio bod chi yn mynd. Ys gan rywun negas fach chi'n gwylwyr ni o gwbl? Ie, just pleidleisiwch. Yeah, just do it. Dwi'n mynd i gymryd ages i wneud. It's just literally in a box. Ie, croes mewn box, ie. Chdi. Pleidleisiwch. A sorry am y ci yn ystod hwn. Ha, mae'n iawn, siwr. Bronwen, bod ar eich eisiau chwanegu? Ie, dwi'n credu just i ffocysu am Cymru a eich ardal chi er mwyn gwneud newid am pethau sy'n effeithio ni fwyaf. A felly, da chi gyd gwylwyr wedi cael negas o ewch i bleidleisio fel mae Brengain wedi dweud, pleidleisio. Da ni'n gallu pwysleisio mwy, dwi'n meddwl, ar ba mor bwysig ydi o. Mae wedi cymryd oes pys i ni gael yr hawl yma, a dyma'r cyfle i ni ddangos sut da ni'n teimlo ac i brofi fod gennym ni'r hawl ac i brofi fod y penderfyniad cywir wedi cael ei wneud ar ddiwedd y dydd yn bod ni yn hyddu, a dwi'n gobeithio trwy yr Senedd Ieuenctid hefyd y bydd mwy o hawliau i bobl ifanc, a fydd mwy o materion yn codi. Felly, ewch i bleidleisio, a diolch i'r dair yna chi am ymuno â mi, a diolch i Lysh am ofyn i ni gael y sgwrs yma.